Kilul payni i saw sapikakicaw tu payniay nu 幼兒園 hananay. Tusaay katukuh 3ay a mihcaan a adiwawa kiyami haw sa, u caay henay katayza itini 幼兒園 kiyami haw sa, ay caay katayza i saw kuni u sapipucu sa, kyu itini i 教育部 kiyami haw sa atu i 衛福部, izaw i saw ku pi 記者會. Hini sa aka senenen tu i saw ayza micunus ku mahiza 幼幼班 hananay. Atu palaliden aca pabeli tu niya 6 a malebut a paysu' kuzaay a mahiza 托育 hananay a pipucu i saw. Mahicaay na azihaw no mita. Hang ayza mihcaan 8 a bulad malingatu i saw, izaw ku mahiniay a 公共化幼兒園 hananay a rikec. Uyza sa, izaw i saw ku babalaki mifanin itiniay 0到2歲 kiyami haw a adiwawa. 4 bulad i saw izaw kuni u 托育補助 hananay. 3到6歲 kiyami haw sa, izaw i saw ku tayzaay tu itini i 幼兒園 kiyami haw sa, izaw kuni pipucu tuni u sapicudad i saw. Uyza sa, 2到3歲 kiyami haw a adiwawa, u caay katayza itini i 幼兒園 kiyami haw sa, u nu 保姆 tu tayza itini i 托嬰中心 a midiput kiyami haw sa, niayay nay ku mahizaay a 托育補助 hananay. Sa kasunun sa yadah i saw kuni u baket nu balucu' nu babalaki. Uyza sa, tini i ayzaay bulad 7 a demiad itini 教育部 atu i 衛福部 kiyami haw sa, izaw ku kalacecay mi 記者會. Zay han sa itini i lalabu izaw ku baluhayay a pihapiw tuni u baluhayay tu pi 托嬰 hananay a rikec. 滿2歲還沒有到3歲，若繼續在托嬰中心、在保姆、準公共化或公共化繼續，就是增加3500，可以領6000塊，把這樣做一個無縫的銜接。 U zuma satu kiyami haw sa, itini i 教育部 izaw ku kamu, a itini i 113 a mihcaan a katukuhan OECD hananay ya 經濟合作暨發展組織. Itini i subal nu mita kiyami haw u pincun nu 2ay a mihcaan 入園率 kiyami haw sa, 3.3%. Payni ayza kiyami haw misaicelang tuni a likakawa. 希望在109年到113年，我們將2歲專班跟招收2歲的名額啊，整個能夠提升到6萬個名額，這是也達到 OECD 啊33%啊這樣的一個入園率。 Sakamu aca ku 教育部長, ini sa anu aya a mihcaan malingatu a kalangkap tu i saw mipan tu mahizaay 2歲專班, paicelang tu i saw tu mahiniay 公共幼兒園 hananay. Atu miawaaw aca tu mahiniay 2歲幼兒 hananay. U zuma satu kiyami haw sa, matabesiway tu ku 2歲 kiyami haw sa, caay henay katayza itini 幼兒園 a adiwawa kiyami haw sa, ini sa kuni u babalaki. Sa kapah hakiya palaliden miala tu mahiniay 6 a malebut a paysu' tu mahizaay 托育補助 hananay a katukuhan itini i 3歲. Ta izaw tu i saw kakelul nu baket nu mahiniay nu babalaki sa. Ci Imiku misakamuay.